2008 азы хӕсты рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны йе нӕниздзинад чи фесӕфта, уыдонӕй сӕ иу уыд Азат Нуртышев, цӕры Оренбурджы областы. Хуссар Ирыстоны делегацийӕн фадат уыд Азатимӕ фембӕлынӕн, йемӕ аныхас кӕнынӕн ӕмӕ уӕд цы уӕззау бонты цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй йӕм бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Уӕд Азат Нуртышевыл цыд ӕрмӕстдӕр 19 азы. Службӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты. Стӕс азы та йӕм ӕрсидтысты ӕфсадмӕ. Бахъуыдӕй йӕ ахуыр ныууадзын. 2008 азы августы мӕйӕ Цӕгат Ирыстоны Алагиры горӕты уагъд цыдысты ӕфсӕддон ахуыртӕ ӕмӕ дзы хайад иста Азат дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ сыстын кодтой ӕхсӕвы дыууӕ сахатыл ӕмӕ сӕ арвыстой Цхинвалмӕ. Зары фӕндагыл райсом 11 сахатыл уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты иу къорд бахаудта артиллерион ӕхсты бын. Ӕнудӕсаздзыд Азат цы хӕстон машинӕйыл бадт, уый колоннӕйы уыд ӕртыккаг. Хӕстон машинӕты бахъуыд позицитӕ бацахсын. Гуырдзиаг лӕгмортӕ ӕнӕрынцой арты цӕхӕртӕ калдтой уӕлдӕфӕй, зӕххӕй. Ирыстон сыгъд ӕмӕ пиллон арт уагъта. Иу афон сӕм хӕстӕгмӕ ӕрхауд минӕ, ӕмӕ ӕвзонг лӕппуйӕн схъисӕй фӕцӕф йӕ къах. Ноджы ма хӕстон машинӕйы дуӕртты мидӕг фӕцис йӕ къух дӕр. Был сильный артиллерийский минометный обстрел. Колонна была не такая большая, но и не маленькая. Батальон в количестве 180 где-то человек нас ехало. Затем меня начали транспортировать в БМП, где по ситуации случилось так, что мне еще и руку защемили в двери БМП. Был тройной открытый перелом. Затем подвезли еще двоих, и нас на Урале увезли в сторону Алагира в обратном направлении, где нас ждала скорая помощь. Нас переложили в УАЗик в скорую помощь и увезли в Владикавказ. Вот. Все, что я тогда запомнил. На следующий день с Владикавказа меня отправили в Ростов в госпиталь, где я провел 3 дня до 13 августа. Нет, вру, 4 дня до 13 августа. 13 августа нас шесть человек, самых тяжело раненых, отправили первым бортом в Москву, в госпиталь Бурденко, где меня искусственно ввели в кому, и я находился около, где-то полтора месяца я был в коме без сознания. Бурденкойы номыл Мӕскуыйы госпиталӕй иу азы фӕстӕ Азат йӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ ӕрцыд ӕнӕ къух ӕмӕ ӕнӕ къахӕй. Уыимӕ иумӕ ма йӕ цӕсты рухс дӕр фесӕфта ӕмӕ саугуырм бацис. Сӕрӕгасӕй кӕй баззад, уый Азат йӕхӕдӕг дӕр хоны цавӕрдӕр диссаджы хъуыддаг. Ӕрымысыд, куыд бирӕ рӕстӕгӕй бахъуыд хос кӕнын, уыдӕттӕ. 2 недели за мою жизнь боролись врачи. Ранение было очень тяжелое, была гангрена, заражение крови. Не знаю, это чудо, не чудо, но в последний день, когда они уже потеряли все надежды и силы, они просто ушли вечером, как они рассказывали, и оставили меня в реанимации. Утром произошло чудо. У меня начала восстанавливаться температура, давление. Я пришел в себя буквально потом через 2 дня. Ну и все. Полтора года я провел в госпитале. Ну, когда я входил в кому, у меня было зрение. Я все помню. Дорогу с Владикавказа в Ростов, с Ростова в Москву, в Москве все помню. Но пришел в себя, когда после комы уже было потеряно зрение. Диагноз поставили такой: атрофирован зрительный нерв. Затем началась процедура восстановления. Азаты царды историмӕ хъусгӕйӕ, ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ бон нӕ уыд сабырӕй йӕм хъусын, нӕ урӕдтой сӕ цӕстысыг. Фембӕлд ахаста дыууӕ сахаты бӕрц, ӕмӕ ацы рӕстӕг уыдонӕн сӕ цӕссыг тылд сӕ уадултыл. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, цин ӕмӕ дам маст ӕмдзу кӕнынц, ӕмӕ царды бынат ис бирӕ хорздзинӕдтӕн дӕр. Фӕсахъатджын уӕвгӕйӕ ӕвзонг лӕппу ӕркодта бинонтӕм, фембӕлд йӕ фыццаг уарзоныл, ӕмӕ 2009 азы бацардысты. Ныр сын ис дыууӕ чызджы. Хистӕрыл цӕуы 8 азы, кӕстӕр та ацы аз бацыд фыццаг къласмӕ. Азат сразы йӕ хъысмӕтыл, нӕ хъаст кӕны йӕ царды фӕдыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын кӕд Хуыцау дыккаг цард балӕвар кодта, уӕд уый нысан кӕны, ӕмӕ дзӕгъӕлы кӕй нӕу, ӕмӕ цӕрын кӕй хъӕуы дарддӕр дӕр. Йӕ бинонтӕ та йын сты иуыл стырдӕр хӕрзиуӕг, кӕд йе ввахс адӕмы цӕсгӕмттӕ нӕ уыны, уӕддӕр ӕппӕт дӕр ӕмбары зӕрдӕйӕ. Фембӕлды ма Хуссар Ирыстоны делегацийӕ дарддӕр хайад райсын ӕмӕ Азаты хъӕбатырдзинӕдты фӕдыл историмӕ хъусын бафӕндыд ӕфсымӕрон республикӕ Абхазаг ӕмӕ Сербаг республикӕты минӕвӕртты дӕр. Се ппӕт дӕр стыр цымыдисӕй хъуыстой хъайтары алы ныхасмӕ дӕр. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ Азатӕн радзырдтой, ныр Хуссар Ирыстоны сабырад кӕй ис, горӕт ногӕй арӕзт кӕй цӕуы ӕмӕ ӕппӕт дӕр хорзырдӕм кӕй ивы, уыдӕтты фӕдыл. Просто слова тоже вообще трудно подобрать, но выразить благодарность от нашей делегации, от молодежи, от всего нашего народа, от руководства и лично от президента нашей республики Бибилова Анатолия Ильича за тот подвиг, за ту смелость, которую вы проявили тогда там, за сражаясь бок бок с бок с нашими ребятами, принуждая Грузию к миру. Благодаря вам, благодаря российской армии, вот в Южной Осетии, на Кавказе установлен мир и порядок, где наши дети, где мы, молодежь, можем свободно себя чувствовать, учиться, обучаться, приезжать сюда, взаимодействовать с российской молодежью. Это все благодаря вам, таким ребятам, как вы. Сегодня более 100 соглашений было подписано с Российской Федерацией. Благодаря этому развивается экономика, строятся объекты, восстанавливается жилье. 10 лет прошло с тех страшных дней. Сегодня мы не боимся за своих детей. Самое главное. Русский солдат принес мир. С удовольствием пригласил Азата на празднование очередной годовщины образования республики, которая у нас будет 20 сентября. Южная Осетия развивается. Вот сейчас в первый класс пошли дети, просто не хватало мест в первом классе. И это заслуга в первую очередь твоя, твоих коллег, с которыми, твоих сослуживцев, с которыми вы вместе воевали. Это победа, добытая общими усилиями русского и осетинского солдата. Это победа добра над злом. И спасибо тебе за это большое. Огромное тебе за это спасибо. Оренбурджы областы къухдариуӕгад Азат ӕмӕ йӕ бинонты ӕнӕ хъусдардӕй нӕ уадзы, кӕны сын алыварсон ӕххуыс. Балӕвар ын кодтой машинӕ, ӕввахс рӕстӕджы та ӕрцӕрдзӕн ног хӕдзары. Азат банысан кодта, зӕгъгӕ йын Хуссар Ирыстоны делегациимӕ фембӕлд уыд тынг ахсджиаг. Очень интересно стало встретиться, узнать, что происходит в Республике Южная Осетия, непосредственно в городе Цхинвале. Также было приятно со всеми познакомиться. Блин, как сказать. Ну, важная, очень важная для меня эта встреча была. Я за 10 лет еще никого с Южной Осетии не видел. И для меня было очень сильно приятно. Я, ну, впечатлен встречей. Спасибо вам большое, что пригласили. Азат цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый йӕхӕдӕг хъӕбатырдзинадыл нӕ нымайы. Зӕгъы, зӕгъгӕ, йӕ хӕс уыд ӕнӕаххос адӕмы бахъахъхъӕнын, тугкалд ма руадзын. Хъайтартӕ сты нӕ алыварс, ӕмӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй сӕ хуызмӕ зонӕм. Йӕ цӕвиттон у кады аккаг. Нӕ делегаци йын бузныджы ныхӕстӕ куы дзырдта, уӕд уый къӕмдзӕстыгӕй бакодта ницӕй тыххӕй. Ацы хъӕбатыр лӕппу та кӕд се уӕнгты рӕсугъддзинад, ӕнӕниздзинад ӕмӕ цӕстырухсӕй балхӕдта ирон адӕмӕн сӕрибардзинад, у ирон адӕмы иуыл стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр хорзӕхы аккаг. Уататы Алена, Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон.